بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. АллахӀ Дала аьлла-кх: берриге а хастам АллахӀан бу-кх. Стигалахь, латта тӀехь мел долуш долу хӀума кхоллар а, долахь хилар а, лелайтар а шен карахь долуш волу. وله الحمد في الآخرة, кху дуьнен чохь хилла ца Ӏаш, эхартахь бу-кх АллахӀ Далла хастам. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. АллахӀан бу-кх хастам стигланий, латтаний Дела хилла волу, Ӏаламаший Дела хилла волу. وله الكبرياء في السماوات والأرض. Стигланашкахь, латтанашкахь ерриге а сийлалла АллахӀан ю-кх. وهو العزيز الحكيم. Сийлахьа а говза верг ву-кх АллахӀ Дела. Цхьана асхьабо тӀе а веана вай пайхамаре аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: АллахӀ Далла хастамаш бан лаьара шена, муха барг бара ша аьлча, пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: أما إن ربك عز وجل يحب أن يحمد. Хьан Дела шена хастам бар дезаш ву хьуна. الحمد لله, хастам АллахӀ Далла бу-кх. АллахӀ Дела хьаставо-кх вай веза а везаш, ваза а веш. Цхьаберш хьестабо вай беза а безаш, амма база ца беш. Кхиберш хьестабо вай база беш, амма беза а ца безаш. АллахӀ Далла беш болу хастам веза а везаш, иза ваза а веш беш бу-кх вай. الحمد لله бохуш долу дош Делан элчанера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьадеана долу, АллахӀ Дела реза веш долу, даккхий хилла долу азкарех ду-кх иза. Цунна дозалла гойтуш ду-кх малайкаш деш зуькар иза хилар. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. Къематдийнахь хьуна малайкаш гург ду-кх Ӏаршан гондахь го а бина, шайн Далла тасбихьаш деш, Далла хастам барца цхьаьна, سبحان الله وبحمده олуш, وبحمده бохург الحمد لله бохург ду-кх. Оцу الحمد لله дозаллах ду-кх вай да Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо дуьххьара аьлла дош и хилар. Тирмизис дийцинчу хьадисехь пайхамар боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: АллахӀ Дала Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь, Адам-пайхамаро хьоршам туьйхира, Дала дага а тесина Адамас الحمد لله элира. ТӀаккха Дала Адаме элира: «ДӀо ехаш малайкан тоба ю хьуна, царна тӀе а гӀой, السلام عليكم ала», аьлла. Адамас шега бохург дира, малайкаша дуьхьал: «وعليكم السلام، وعليك السلام ورحمة الله», элира. Дала элира Адаме: «Хьан доьзале вовшах маршалла хаттар иштта хирг ду хьуна», аьлла. الحمد لله дозаллех ду-кх пайхамарш олуш хилла ду-кх иза. АллахӀ Дала боху Нухь-пайхамаре хьокъехь: «فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين». Хьо а, хьоьца цхьаьна берш а хӀурдкеман тӀе хьалабевлча ахь ала ахь: «الحمد لله, хастам бу-кх АллахӀан, зулам деш болчу къомах тхо хьалхабаьхна волу». ИбрахӀим-пайхамар хьокъехь аьлла Дала: «الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء». ИбрахӀим-пайхамарс элира боху: «Хастам бу-кх АллахӀан, со воккха а волушехь, 100 шара яла хьалаваьлла хилла ИбрахӀим, суна ИсмаӀил, Исхьакъ шиъ кӀант велла волу, баккъала а сан Дела доӀанна жоп луш ву-кх», аьлла. Дауд, Сулайман-пайхамар хьокъехь аьлла Дала: «ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين». Даудана а, Сулайманана а Ӏилма делира ша боху Дала. Цуьш мо ала а элира: «Хастам бу-кх АллахӀан, шен бусулба а болуш дуккха а лайшна юкъера харжа а хаьржина, шаьшшиъ вазвина волчу». Вай пайхамаре аьлла Дала: «وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا». Ахь алахь боху Дала вай пайхамаре: «Хастам бу-кх АллахӀан, хастам бу-кх АллахӀан, доьзалхо а ца лаьцна волу. Цунна пачхьалкхехь цуьнца декъашхо а ца хилла-кх, АллахӀ Делан вали а вац-кх цуьнга хьашта а волуш, АллахӀ Делан гергара нах бу, амма АллахӀ цаьрга хьашт волуш лаьцна бац уьш Дала, уьш базбархьама лаьцна бу. وكبره تكبيرا, вазварх и АллахӀ Дела вазвехьа, Аллаху акбар алахь боху Дала вай пайхамаре, Делера сийлахь маршалла хуьлда цунна. Ялсаманин ахьлу ялсамани чу а дахана, оцу ялсаманин ниӀматашка шаьш дӀакхаьчча, цара аьрг ду-кх, АллахӀ Дала шаьш дуьнен чохь нисбарна а, ялсамане кхачийтарна а, АллахӀ реза хиларе а, ялсаманин даимна а долчу ниӀмате а шаьш кхаьчна баккхий бебаш: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Хастам бу-кх АллахӀ Далла, тхо йоккху балхе нисбина болчу, аьрг ду цара. Тхо ма дацара АллахӀ Дала тхо нийса ца бинехьара, йоккху балхе цкъа а нислург болуш. АлхьамдулиллахӀ бохуш долу дош, цунна пайданаш, цунна ял йоккха ю, пайхамар боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна: كلمتان خفيفتان على اللسان, ши дош ду маттана тӀехь дӀаала дайа долуш, ثقيلتان في الميزان, мизан-терзан тӀехь деза а долуш, حبيبتان إلى الرحمن, къинхетаме хилла волчу Далла дукха а дезаш. Ма деза ши дош ду и, дӀаала атта а хилча, мизан-терза даза даш а хилча, тӀаккха АллахӀ Далла дукха дезаш а хилча. ХӀун ши дош ду? Хьалхара дерг سبحان الله وبحمده ду, АллахӀ Дела шеца там мел боцучу хӀуманах дӀа цӀанво-кх ас, وبحمده бохучун маьӀна алхьамдулиллахӀ бохург ду-кх, цунна хастам барца. ШолгӀа дерг سبحان الله العظيم, цӀена ву-кх АллахӀ Дела, сийлахь хилла волу АллахӀ Дела бохург ду. И ши дош ду боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маттана дайа а долуш, мизан тӀехь деза а долуш, АллахӀана дукха а дезаш. АлхьамдулиллахӀи дозаллах ду-кх, Дала йоккху дуьнен чохь дукха адамаш кхоьллина, хӀоранна а багахь мотт бу, къамел деш, хӀоранна а матта тӀехула дӀалелаш дешнаш ду, амма оцу матта тӀехула лелаш долу дешнашах уггар дезачарах алхьамдулиллахӀ ду-кх. Пайхамар аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر бохуш долу дешнаш, йоккху малх хьакхечу болу дуьнен чохь мел долчу хӀуманел а шена дукхах дезаш ма ду боху пайхамар, Делера салам маршалла хуьлда цунна. АлхьамдулиллахӀ АллахӀана уггар дукхах дезаш долчу дешнашах ду-кх. Пайхамаре хаьттина, Делера салам маршалла хуьлда цунна, АллахӀана уггар дукхах дезаш долу къамел хӀун ду аьлча, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, малайкашна харжа а хаьржина цо делла долу зикар ду-кх аьлла, سبحان الله وبحمده ду-кх, АллахӀ Дела цӀена ву шеца там мел боцуш долчу хӀуманна, цунна хастам а бо-кх ас аьлла. سبحان الله وبحمده ахь масаза ала, ялсамани чохь дӀайохуш, хурман дитт ду, ахь дукхах мел эли, хурманаш дукха а хирг долуш. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ бохуш долу дош дукха бахарца къематдийнахь уггаре а дукха ял яьккхинчарах хила йиш ю-кх ахь. Пайхамар аьлла, Делера салам маршалла хуьлда цунна: дийнахь 100-зза سبحان الله وبحمده аьлла волуш волу стаг, къематдийнахь цо чул а дукха ял яхьаш цу дийнахь цхьа а вогӀург ма вац, оцу денна Ӏамал гойтучу хенахь, цо чул а дукхах иза аьлларг воцург. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ реза хиларе кхачош Ӏамал ю-кх иза. Вай ша йолу Ӏалашо хӀун ю? АллахӀ реза вар ду-кх. ورضوان من الله أكبر. АллахӀ реза хиларел доккха хӀума дан а ма дац, уггаре а доккха хӀума АллахӀ реза хилар ду. Пайхамаро боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна, АллахӀ Дела реза хуьлуш ву-кх лайно йоӀ ма ийна, цул тӀаьхьа «АлхьамдулиллахӀ» аьлча. АллахӀ Дела реза хуьлуш ву-кх лайно молуш ерг мала а мелла хи хилийла цунах тера шура, масалан, цул тӀаьхьа цо «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, АллахӀ Дела реза хуьлуш ву-кх боху. «АлхьамдулиллахӀ» алар йоӀ мийча, мелча, хӀума тӀеоьхуча, буьйсанна дӀавуьжуш, Ӏуьйранна самаваьлча, новкъа тӀера цӀа веча, хьорш хӀума тоьхча, дукха меттигаш ю-кх «АлхьамдулиллахӀ» алар суннат долуш. «АлхьамдулиллахӀ» бохуш долу дош ша Къуръан чохь Дала дийцина долу «الباقيات الصالحات», даимна а дуьсург долуш, дика а долуш долу дешнашах ду. Дала боху Къуръан чохь: дуьнен чохь долу даьхний, доьзал дуьненан самукъа ду иза, дуьненан хазалла ю иза. Амма «الباقيات الصالحات», даимна а дуьсург долуш долу дика хила долу дешнаш, уьш дикох ду боху Дала. Церан ял даимна а юьсург йолуш ю. Уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» ду аьлла-кх, даимна а шайн ял лаьттург йолуш, дуккха а кху дуьнен чохь мел долуш долу хӀуманан ял гӀолехь долуш. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والحمد لله تملأ الميزان» аьлла. «АлхьамдулиллахӀ» бохуш долчу дашо мизан терза хьаладуза-кх боху пайхамар. Кхана къематдийнахь вай Ӏамалш узучу хенахь, «АлхьамдулиллахӀ, дуккха а баьхна ву хӀара» аьлла, эццахь мизан терза чӀогӀа дазделлачу хенахь, ма йоккха декъал ю-кх дуккха а «АлхьамдулиллахӀ» баьхначунна. Йоккху дуьнен чуьра дахар таханлера де тӀекхаччалц хьадеана вайна. Дуккха а самукъадаийларш, хазахетарш тӀедаьхкира вайна. АлхьамдулиллахӀ! Дуккха а сингаттамаш, баланаш, ма-дарра аьлча, догкӀетарш тӀедаьхкира вайна. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, миллагӀчу хьолехь а, алхьамдулиллахӀ олуш хила безаш бу-кх вай. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тамашийна бу-кх бусулба стеган болх. Бусулба стеган бен иштта болх бан а бац-кх. Цунна цхьа дика дерг самукъадоккхуш, паргӀато тӀекхаьчча, цо шукур дан, тӀаккха а цунна дика хила, цунна тӀе цхьа бала кхаьчча, цо собар дан, тӀаккха а цунна дика хила. Делера ма ду шадерриге а, Дала боху: «وأنه هو أضحك وأبكى». Адамна ца хаьа, велийнарг а, воьлхийнарг а АллахӀ Дела ма вара. «وأنه هو أمات وأحيا». Кхалхинарг а, денвинарг а АллахӀ Дела ма вара. «وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى». Стаг а, зуда а кхоьллинарг АллахӀ Дела ма вара, «من نطفة إذا تمنى». «وأن عليه النشأة الأخرى». Кхана къематдийнахь юха а и адамаш, шадолу Ӏаламаш дендина хьалагӀоттор дерг АллахӀ Дела ма ву. «وأنه هو أغنى وأقنى». Хьал долуш винарг а, къевинарг а АллахӀ Дела ма вара. Имамул муваххьидин, Дела цхьаъ вешшера имам хилла волу, дуккха а пайхамаршийн да хилла волу ИбрахӀимас аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الذي خلقني فهو يهدين». Со кхоьллинарг ву-кх иза, со нийсош верг ву иза. «والذي هو يطعمني ويسقين». Суна даар а луш, суна малар а луш верг ву иза. «وإذا مرضت فهو يشفين». Со цомгуш хилча, суна дарба деш верг ву иза. «والذي يميتني ثم يحيين». Со кхалхорг верг, юха къематдийнахь гӀатторг верг ву иза. «والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين». Бекхам бечу дийнахь сайн къиношна гечдаре ас сатуьйсуш верг ву-кх АллахӀ Дела. АлхьамдулиллахӀ, массо а хьолехь, СаӀид бин Жубайрас боху, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, кхана къематдийнахь дуьххьара ялсамани чу воьдуш йолчу тобанах хирг ю-кх, массо а хьолехь, паргӀатонгахь, халонгахь дуьнен чохь, «АлхьамдулиллахӀ, хастам АллахӀан бу-кх» бохуш, «الحمادون لله», хастамаш дукха бина болу нах дуьххьара ялсамани чу боьлхучарах хирг бу-кх аьлла-кх. Хьадисехь деана, кхана къематдийнахь уггаре а безачарах хирг бу-кх даимна АллахӀ Далла хастам беш болу нах. Вай дуьненан дахар-м Дала зе а зуьйш, зерца цу юккъера чӀогӀа беш, собар деш, лакхара беш гуча а бохуш, кхана къематдийнахьа царна лакхара даржанаш луш дӀадоьдуш ду. Вай Деле вайна баланаш боьхуш бац, вайна паргӀато тӀе мел кхечи, «АлхьамдулиллахӀ» баха дезаш ду вай, сингаттам мел кхечи, «АлхьамдулиллахӀ» баха дезаш ду вай, массо а хьолехь, «АлхьамдулиллахӀ», берриге а хастам АллахӀ Далла бу-кх. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم.